koasoi, ke kin mwomwen kala ahpw tumwomwen tei. Ahpw ong emen koasoi, ke kak ma, ke kak ma, ke kak ma. My side. Boy on the radio, alongside Mr. Tombe, featuring with the Backs. Now tell them us. Serepina me loke dumas pwe I men koasoiong uhk. Oh tier ke me samwasu wanawan uhdahn ndaiong uhk. Lowe iet pinipin touch ki I men ndaiong uhk. Nan ei uramanikihong uhk ei limpoak pwe I sohte men lose. I sohte men lose, I sohte men lose sang ih waramwan. Pein akapw I men ken ese, keido keren, uhdahn I men ese, omwi lamalam, omwi papah, dahme ke kin madamadau. Malingan en kutor nan ih masamwan. Oh my God, soangen paliwar mwahu en, keido keren, kowe kolowe ie paia. Uhdahn I sohte men lose sang ih waramwan. I sohte men lose. Ie nan ih uhk. I wanna be with you. Pwipwi ei pahn kin dohsang ie. Ahi koapworopwor koaros pil kin weisang ie. Ahi pakipaki rehmw ke nan menlau madamadau. Oh madau, e sohte welien waramwen reh, e sohte welien poakepoak reh. A mehla te me pahn kakadihsang ie kowe. E sohte welien waramwen reh, e sohte welien poakepoak reh. A mehla te me pahn kakadihsang ie kowe. Mehla te me pahn adihsang ie kowe. E sohte pwung pwe mehlel iei koasoandi sampah wet en kowe oh ngehi. I sohte men luhs. Sohte men luhs. I anahne uhk. Anahne uhk. I wanna be with you. Hey. Bibi, ahi tomorrow. Oh. I sohte men luhs. I anahne uhk. I wanna be with you. Bibi, ahi tomorrow. Kulman ni pahsan, pwihn ni dahwe, sang nan kasal, sal ie ni kahwe. E ma pwipwi, e sohr ma pwipwi, e ma pwipwi, e sohr pwalier na. Kasilelio, serepein mengkuwe, dahme ma samwa, dahme pwon mwohn me lake do maslei, pwe iang kasawih, ei kasawiada. Welingalingi masamwe. Na, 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 oh, yeah, yeah. Na, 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 na. Na rong ie, I sohte men luhs, were ie anahne uhk, and I wanna be with you. Kapwisi kula la sire, I kukula ie wasa towe mare menal. Kaido, ekiseto, sipe wok, kowa sipe, what can I say? You are my sensation, my motivation, no need explanation. Now I write you this song so you know my situation. Gotta come now, follow me now, and we gonna do some love exploration. I sohte men luhs. I sohte men luhs. I anahne uhk. I wanna be with you. I wanna be with you. Bibi, ahi tomorrow. I sohte men luhs. I anahne uhk. I wanna be with you. Bibi, ahi tomorrow. Wanna be with you. Oh, no. I sohte men luhs. Mendahki mwohngpwong. Pakair en mwaren tohn doadoahk en Sises. Pakair ong wehi pokon, ahpw mehlel kumwail akan me amwail tungoalahda kan pahn sansal pah. Kumwail en patohwan me iei kumwail me pilipildahr pwehn apwalih wadek oh wia peidepen kohpwa kan nan usuhs tohrohr me koasoandier en wiawi ni Sulai 4, 2023. Eri iet nempehn kohpwa wasahn usuhs mwaren me pahn apwalih. Kohpwahn usuhs nempe 1, Omine School, me pahn apwalih Rodney Jeffrey Adley, Chairman, Wayne Adley. Kohpwa nempe 2, Omine School, me pahn apwalih Judy Olter David, Chairman, Pastora Harry. Kohpwa nempe 3, Omine School, me pahn apwalih Magdalena Santiago, Chairman, Eumerlin S. Rudolph. Kohpwa nempe 4, Kolonia School, me pahn apwalih Lorna Talley, Chairman, oh Margaret Celestine. Kohpwa nempe 5, Ninahsen Pohrakied, me pahn apwalih Matthias Timothy, Chairman, oh Bernard Mataki. Kohpwa nempe 6, Kolonia School, me pahn apwalih iei Roslyn Ricardo, Chairman, oh Randalin Sam. Kohpwa nempe 7, me patoh Kolonia School, me pahn apwalih Frankie Adley, Chairman, oh Switson Aloka. Met ong Election District nempe 1, Kolonia Town. Election District nempe 1 ong wehin Sokehs, kohpwa nempe 1 ni ohpis en wehin Sokehs, me pahn apwalih Lucas David, Chairman, oh Larinda Saul. Kohpwa nempe 2, Ninahsen Kousapw Pohnwapw Sapwon, me pahn apwalih Aishi Raymond, Chairman, oh Caroline Tom. Kohpwa nempe 3, Nisnakoken Tanipei Sapwon, me pahn apwalih Glenna Lepen, Chairwoman, oh Wagner Lepen. Kohpwa nempe 4, ni Center en Sokehs de Roye, Me pahn apwalih Seilina Warren, Chairwoman, oh Cynthia Louis. Kohpwen en Penimaun, imwen Rikisisaya Lukunot Seleti. Me pahn apwalih Maxi Elias, Chairman, oh Moya Susaia. Kohpwen en Powenaun, imwen Adley Smith. Me pahn apwalih Juliet Imar, Chairman, oh Katarina Salik. Kohpwen en Peisuh, inahsen Kousapw Kepinkep. Me pahn apwalih Briona Thacker, Chairwoman, oh Yosko Sam. Kohpwen en Pewalu, imwen sukuhl en Sekere. Me pahn apwalih iei Leosian Edward, Chairwoman, oh Yorin Abraham. Kohpwen en Peduau, imwen Bernard Jonah Likie. Me pahn apwalih iei Norlin Jonah, Chairman, oh Clara Candido. Kohpwen en Peisek, imwen Lario Jack Pora Siol. Me pahn apwalih iei Robinson Anton, Chairman, oh Rusta Medley. Kohpwen en Peisek ehu, inahsen Lewetik. Me pahn apwalih Francisco Joel, Chairman, oh Charlemagne Joab. Kohpwen en Peisek riau, Nien Joachim Joel Nas Tomara. Me pahn apwalih iei Laura A. Joel, Chairwoman, oh Aileen Joel. Kohpwen en Peisek siluh, inahsen Kousapw Kipar. Me pahn apwalih Christina Frederick, Chairman, oh Liderlin Santos. Kohpwen en Peisek pahieu, Nanmal Palikir. Me pahn apwalih Johnny Gabriel, Chairman, oh Bailey Booth. Kohpwen en Peisek limau, inahsen Kousapw Nanmadap. Me pahn apwalih Bowen Adley, Chairman, oh Remenster Adley. Oh kohpwen en Peisek weneu, Pakin. Me pahn apwalih Dickson Maipi, Chairman, oh Ismael Linge. Ong deke en likin Pohnpei Election District nempe 1, kohpwen en Pehu, ohpis en Sapwuahfik, me pahn apwalih Sayoke Philip, Chairwoman, oh Stephen Sepin. Kohpwen en Pehu ni ohpis en Kapingamarangi, me pahn apwalih iei Minola George, Chairwoman, oh Memory Andrew. Kohpwen en Pehu ni imwen Endelina Siproy, me pahn apwalih Endelina Siproy, Chairman. Oh kohpwahn Wein Nukuoro, me pahn pwukoahki apwalih iei Nuclear Level Junior, Chairman, oh Jim Ezekias. Ong VAAPP absentee en deke en likin Pohnpei Sapwuahfik, kohpwen en Periau, inahsen Sapwuahfik Nanpeper, me pahn apwalih Blandina David, Chairwoman, oh Julian Nelper. Kohpwen en Periau, inahsen Nukuoro Nanpeper, me pahn apwalih iei Kioko Erwin, Chairwoman, oh Annalisa Rudolph. Kohpwen en Pesiluh, kupwurma, kohpwen en Periau, inahsen Porakied, me pahn apwalih iei Grace Tikapa, Chairwoman, oh Clay Paulus. Election District nempe 1, iei ni NEC Office Kolonia, me pahn pwukoahki apwalih iei Yuslin L. Alexander, Chairwoman, oh Roster Lemuel. Lepdien usuhs laud nempe 2, kohpwen en Pehu, ni imwen Elbridge Raymond Alokak, me pahn apwalih iei Maria Mathias, Chairman, oh Eli Raymond. Kohpwen en Periau, ni imwen Alpenster Henry Ipuchek, me pahn apwalih iei Nisiro Emil, Chairman, oh Kester Martin. Kohpwen en Pesiluh, ni imwen sukuhl en ESTM Kinakap, me pahn apwalih iei Alminer Kusto, Chairman, oh Amofer Penias. Kohpwen en Pepahieu, ni imwen Salsin Peter Arrow, me pahn apwalih iei Marlene Ata, Chairman, oh Salsin Peter. Kohpwen en Pelimau, ni imwen Winsner John Owa, me pahn apwalih iei William Pedley, Chairman, oh John Arsena. Kohpwen en Peweneu, ni imwen Tadasi Sheldon Mesiso, me pahn apwalih iei Jefferson Bertland, Chairman, oh Terlin Sheldon. Kohpwen en Peisuh, ni imwen sukuhl en Likop, me pahn apwalih iei Steve Levi, Chairman, oh Pauline Patricio. Kohpwen en Pewalu, ni imwen Patrick Kanachi Palaset Mechup, me pahn apwalih iei Lucifer Alexander, Chairman, oh Relina Simon. Kohpwen en Peduau, ni imwen Eluel Lutrick Dolopwail, me pahn apwalih Honor Waychal, Chairman, oh Saksi Max. Kohpwen en Peisek, ni imwen sukuhl en Sapwalap, me pahn apwalih iei Arlene Albert, Chairman, oh Jenslin Lukuner. Kohpwen en Peisek ehu, Nisnakoken Nansaloi Peace, me pahn apwalih iei Andy James, Chairman, oh Linda Luke. Kohpwen en Periau, Pwurehng kohpwahn usuhs nempe 12, me patoh ni en Sayoko Johnson ah tungoal ehu alialuwei, me pahn apwalih iei Teresita Perez, Chairman, oh Susie Milda Elias. Kohpwahn nempe 13 ni imwen President Kostikan Diadi, me pahn apwalih iei President Kostikan, Chairman, oh Brenda Alonso. Kohpwahn usuhs nempe 14 ni imwen Dayson David Ponauleng, me pahn apwalih iei Richie David oh Nixon Silvanus, Chairman. Kohpwahn usuhs nempe 15 ni imwen Gregorio Paulus nan Kapra, me pahn apwalih iei Peter Paulus, Chairman, oh Serlina Paulus. Kohpwahn nempe 16 me patoh ni imwen Bernard Martin, me pahn apwalih iei Persin Martin, Chairman, oh Centurina Alton. Kohpwahn nempe 17 ni imwen Walters Ferdinand Sapwuerek, me pahn apwalih iei Esteban Rudolph, Chairman, oh Nelson William Junior. Kohpwahn usuhs nempe 18 me patoh ni imwen Austria Johnny Parau Keproi, me pahn apwalih iei Lorina J. Elias, Chairman, oh Fransa Augustine. Kohpwahn nempe 19 ni Nahsin Chamoroi, me pahn apwalih iei Darlene Silvanus, Chairman, oh Merwin Silvanus. Kohpwahn usuhs nempe 20 ni imwen sukuhl en Chamwan, me pahn apwalih iei Roland Johnny, Chairman, oh Mike Silvanus. Kohpwahn usuhs nempe 21 ni imwen Isaac Kalen Leak, me pahn apwalih iei Semen Silvanus, Chairman, oh Isaac Kalen. Kohpwahn nempe 22 ni Snakoken Mand, me pahn apwalih iei Orden Ori, Chairman, oh Dio Rufino Solomon. Kohpwahn usuhs nempe 23 ni imwen Enrico Weital Delour, me pahn apwalih iei Jacqueline Santiago, Chairman, oh Winona Jean Adley. Kohpwahn usuhs nempe 24 ni imwen sukuhl en Wapar, me pahn apwalih iei Permin Chipen, Chairman, oh Meisner Auli. Kohpwahn nempe 25 ni Snakoke en nan Pahlap, me pahn apwalih iei Amanda Philip, Chairwoman, oh Jacqueline Frederick. Kohpwahn usuhs nempe 26 ni imwen Elder Ringlen Lord Powe, me pahn apwalih Elder Ringlen, Chairman, oh Tania Philip. Oh kohpwahn usuhs nempe 27, Lord Pah imwen Diadi, me pahn apwalih Charlene Rosario, Chairman, oh Marlene Chipen. Lepin usuhs nempe riau me wiawi kidawehn Kiti. Kohpwahn nempe ehu, Alekot Rentu, me pahn apwalih John Mauricio, Chairman, oh Tulmendahn Don. Kohpwahn nempe riau ni imwen Francisco Alphonse Roy Powe, me pahn apwalih Ronald Alphonse, Chairman, oh Francisco Alphonse. Kohpwahn usuhs nempe siluh ni Nahsin Kousapw Roy, Roy Pah, me pahn apwalih iei Justina Une, Chairman, oh Carlson Mauricio. Kohpwahn usuhs nempe pahieu ni imwen Catalino Pablo Rentu, me pahn apwalih iei Catalino Pablo, Chairman, oh Gerson Joshua. Kohpwahn nempe limau ni Nahsin Lehiek Mudok, me pahn apwalih iei Arlene Edward, Chairwoman, oh Naker Adley, Adore, Chairwoman, oh Leilin Henley. Kohpwahn usuhs nempe isuh ni imwen Lino, me pahn apwalih iei Arnold Pehmwe, Chairman, oh Victoria Sokon. Kohpwahn usuhs nempe duwau ni imwen Pensis Andreas Mwokot, me pahn apwalih iei Carlinda Andreas, Chairwoman, oh Leilani Andreas Nanmangel, me pahn apwalih iei Jason Manuel, Chairman, oh Clara Anton. Kohpwahn usuhs nempe 11 ni imwen Constantino Cosmas Kepinne en Pein Powe, me pahn apwalih iei Oya. Kohpwahn usuhs nempe 12 ni imwen Wilchin Sarapio en Pein Pah, me pahn apwalih iei Catalino Peter, Chairman, oh Lisabela Sarapio. Kohpwahn usuhs nempe 13 ni imwen Pedro Elias Delewa, me pahn apwalih iei Marcelino Linus, Chairman, oh PK Elias. Kohpwahn usuhs nempe 14, Nahn Pei Memorial School, Kipar Pail, me pahn Kohpwahn usuhs nempe 15 ni imwen Melis Santos Rong Kiti, me pahn apwalih Nixon Santos, Chairman, oh Jocelyn Jonathan. Kohpwahn usuhs nempe 16 oh Eleanor Michael. Kohpwahn usuhs nempe 17 ni imwen sukuhl en Salapwuk, Me pahn apwalih Jesus Permanuel Junior, Chairman, oh Akwila waluh, ni imwen Jackson Frederick Diadi. Me pahn apwalih Jackson Frederick, Chairman, oh Desring Albert. Kohpwahn isis nempe 19, Orinas en apwalih Kingston Road, Chairman, oh Patterson Artis. Kohpwahn isis nempe 20, ni imwen Prudencio Andreas Tomorolong. Me pahn apwalih Rickson Barnabas, Chairman, oh Betsiner Barnabas. Kohpwahn isis nempe 21, ni nahsen Pwudoi. Me pahn apwalih Jasper Frederick, Chairman, oh Jennifer Damian. Kohpwahn isis nempe 22, ni imwen Luciano Ioanis Pehleng. Me pahn apwalih Damian Ioanis, Chairman, oh Ioanis Simon. Kohpwahn isis nempe 23, ni imwen sukuhl en Pehleng. Me pahn apwalih Serlin Nicholas, Chairman, oh Jacob Torres. Kohpwahn isis nempe 24, ni nahsen Kousaptien, imwen Oliklong. Me pahn apwalih Daislin Samuel, Chairwoman, oh Mailani Ioanis. Kohpwahn isis nempe 25, ni imwen Patrick Paul Paies. Me pahn apwalih Yosmina Paul, Chairwoman, oh Celestina Bartolome. Kohpwahn isis nempe 26, ni imwen Ander Benignus Tomora. Me pahn apwalih Jeffrey Benignus, Chairman, oh Thomas Benignus. Oh kohpwahn isis nempe 27, ni imwen Michael Roby Nanmadap. Me pahn pwukoahki apwalih Michael Roby, Chairman, oh James Barnabas. Ong VAAB NEC Office, kohpwahn nempe 1 me patohwan NEC Office, me pahn pwukoahki apwalih Ivan Eliou oh Magdalena Barnabas. Lepwidien isis nempe 3 me wiawi wehin Net. Kohpwahn isis nempe 1, ni imwen Mathias Victor Parempei. Me pahn apwalih Cynthia Edgar, Chairman, oh Markwin Victor. Kohpwahn isis nempe 2, Lenger, ni en Salter Lona Tungal Nim. Me pahn apwalih Stanis Thaddeus, Chairman, oh Salverino Lon. Kohpwahn isis nempe 3, ni Loyola Las Palpowe. Me pahn apwalih Elmer David Junior, Chairman, oh Rodney Loyola. Kohpwahn isis nempe 4, ni imwen Petra Iriarte Dolokei. Me pahn apwalih Brigida Iriarte, Chairwoman, oh Trace May Kalop. Kohpwahn isis nempe 5, ni nahsen Takaiu Paliais. Me pahn apwalih Caledonia Alkenberger, Chairwoman, oh Reagan Aiken. Kohpwahn isis nempe 6, ni ohpis en wehin Net Kamar. Me pahn apwalih Albert Likor Junior, Chairman, oh Jimmy Bonaparte. Kohpwahn isis nempe 7, ni nahsen Meitik. Me pahn apwalih Franklin Rosario, Chairman, oh Will Robson Philip. Kohpwahn isis nempe 8, ni imwen Belarmin Edwin Erke. Me pahn apwalih Rebecca Anton, Chairwoman, oh Centurina Searcy. Kohpwahn isis nempe 9, ni imwen David Adlin Anpil. Me pahn apwalih Cecilia Tamerlan, Chairwoman, oh Latania Adley. Kohpwahn isis nempe 10, ni nahsen Kousapw Dolonier Dolonier. Me pahn apwalih Ramini Panuela, Chairman, oh kohpwahn isis nempe 11, ni imwen Daro Blues Dolokap. Me pahn apwalih Elter Blues, Chairman, oh Renson Blues. Oh kohpwahn isis en Paremkep, iei kohpwahn nempe 12, me pahn apwalih Albert Koike, Chairman, oh Elter Artis. Ong kohpwahn isis kan en wehin U, lepwidien isis nempe 3 nan wehin U, kohpwahn nempe 1, ni imwen Robi Celestine, me pahn pwukoahki apwalih iei Jules Celestine, Chairwoman, oh Michelina Cantero. Kohpwahn isis nempe 2, Awak, ni nahsen Mwomwohdiso Katolik. Me pahn apwalih Anthony Laladore, Chairwoman, oh Senelin Tonre. Kohpwahn nempe 3, ni ohpis en U Chamoroi. Me pahn pwukoahki apwalih Kulian Marino, Chairman, oh Justin Aaron. Kohpwahn nempe 4, ni imwen sukuhl en Saledek. Me pahn apwalih Sosner Edgar, Chairman, oh Daisy Oscar. Kohpwahn nempe 5, ni imwen Sosi Adalbert Roy. Me pahn apwalih Lisa Adalbert, Chairwoman, oh Anton Tonre. Kohpwahn nempe 6, ni imwen Alexia Andreas nan wehin Roy. Me pahn apwalih Alexia Andreas, Chairman, oh James Tim. Kohpwa nempe 7 ni imwen Salvador David, me pahn apwalih Permy Wilson, Chairman, oh Jason David. Kohpwa isis nempe 8 ni imwen Paulus Lon Mwoale Depek, me pahn apwalih Tammy Amor, Chairwoman, oh Kenyang Chin Lee. Oh kohpwa isis nempe 9 ni imwen Makoto William Mwand, me pahn apwalih Enster William, Chairman, Hudson Philip. Deke likin Pohnpei kan ong lepin isis nempe 3 oh Pingelap. Kohpwa nempe 1 ni ohpis en Pingelap, me pahn pwukoahki apwalih Esiris Ernest, Chairwoman, oh Eric Ernest. Ong Mwoakilloa, kohpwa nempe 1 ni ohpis en Mwoakilloa, me pahn apwalih Merlita Henry, Chairwoman, oh Emima Edson. Ong absentee deke likin Pohnpei election district nempe 3. Kohpwa nempe 2 ni nahs en Mwoakilloa nan Peper, me pahn pwukoahki apwalih Lynn Alexander, Chairwoman, oh Roster Lemuel. Sen Pingelap nan Peper, me pahn apwalih Delina Ioanis, Chairwoman, oh J. McCain William. Imwen wini en Pohnpei, me pahn pwukoahki apwalih Renslin Wilson, Chairwoman, oh Piumina Washington. Ong absentee nan Kolonia, lepin nempe 3, me pahn pwukoahki apwalih Eugenia Moses, Chairwoman, oh Carlene Garland. Iet nempehn kohpwa wasahn wadawad, mwaren me pahn wadawad kan. Ong Pohnpei Central Counting and Tabulating Committee, Joanna Bonaparte, Overall Chairman, Julie Bonaparte Deinard, Recorder 1, Rosina Sylvanus, Recorder ong ihte number 2, Janelle Rosario, Recorder ong ihte number 3, Alberina Tonre, Overall Recorder, Wenselina Irene Alphonse, Announcer 1, oh Fraulein Frederick, Announcer 2. Nempehn kohpwa mwaren me pahn wadek oh wasahn wadawad kan nan Kolonia Town. Kohpwa nuhs nempe 1 oh 4, wasahn wadawad Omine School, Johnsfer Frederick, Chairman, Kimi Louise, Priscilla Paul. Kohpwa nuhs nempe 6 oh 7, wasahn wadawad Omine School, Priscilla Pisa, Chairman, Berlin Edwin, Latoya Salvador. Kohpwa nempe 2 oh 5, wadawad Pawiawi Omine School, Henry Frederick, Chairman, Susan Victor, oh Waifa Weichip. Kohpwa nempe 3, wadawad Pawiawi Omine School, Ludwig Apollo Ludwig, Chairman, Mailani Chin, Anthony Nincher. Nempehn kohpwa kan, mwaren me pahn pwukoahki wadek wasahn wadawad kan nan wehin Sokehs. Kohpwa nuhs nempe 1, 2 oh 3, wadawad Pawiawi ni sukuhl en Sokehs Powe, me pahn pwukoahki wadawad Darlington Lepen, Chairman, Mary Materne, Melissa Bartolome. Kohpwa nempe 4, 5 oh 6, wasahn wadawad sukuhl en Sokehs Pah, me pahn pwukoahki wadawad Pinersil Redin, Chairman, Reynard Warren, Jerry Marcus. Kohpwa nempe 7, 8 oh 9 ni sukuhl en Sekere, soun wadawad kan Tweedy Ioanis, Chairman, Benjamin George, Harriet Lonnie. Kohpwa nempe 10, 11, 12 oh 13, wasahn wadawad ni sukuhl en Palikir, soun wadawad kan Francisca Soal Obispo, Chairman, Paulina Leopold, oh Arlene Utley. Kohpwa nempe 14, 15, 16, wasahn wadawad ni sukuhl en Palikir, soun wadawad kan Mainorlene Altis, Chairman, Magdalene Ernest, oh Gaius Kirielmo. Tabulators ong absentee en deke likin Pohnpei, absentee en NEC office, absentee en deke en Kapingamarangi oh Sapwuahfik, Nukuoro, wasahn wadawad Kolonia School, irail akan soun wadawad Billy Mataiak, Chairman, Cynthia Edwin, oh William Otto. Absentee en deke en Mwoakilloa oh Pingelap, wasahn wadawad Kolonia School, soun wadawad kan Wikili Peter, Chairman, Darla Tua Mullins, oh Lina Rose T. Kilimete. NEC office, VAAPP, mail oh travel, wasahn wadawad NEC office, soun wadawad Mayumi Felix, Chairman, Mercerita Saul, oh Magdalena Barnabas. Me pahn pwukoahki wadek wasahn wadek usuhs kan ong deke en likin Pohnpei. Wehin Sapwuahfik ni ohpis en wehi, iei me pahn wadawad Sayoko Philip, Chairman, Stevon Seven, Jason Solomon. Wehin Nukuoro, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad Jimmy Sikias, Chairman, Kami Heinrich, oh Rusty Fred. Wehin Kapingamarangi, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad kan Minola George, Chairman, Memory Andrew, oh Painslet Timothy. Deke Oriluk, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad Endelina Siproi, Chairman. Wehin Mwoakilloa, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad kan Merlita Henry, Chairman, Emima Edson, oh Barbara Loren. Wehin Pingelap, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad kan Isirise Ernest, Chairman, Eric Ernest, oh Aina Anton. Nempein kohpwa kan oh mwaren irail kan me pahn pwukoahki wadek oh wasahn wadek usuhs kan nan wehin Madolenihmw. Group nempe 1, kohpwa nempe 1, 2 oh 3, wasahn wadawad ESTM Elementary School, soun wadawad Yasko Ada, Chairman, Anseline Penias, oh Don Bright Perez. Group nempe 2, kohpwa nempe 4, 5 oh 6, wasahn wadawad Lukop Elementary School, Mary Henry Kilimete, Chairman, Marla Caesar Joseph, oh Siper Moses. Group nempe 3, kohpwa nempe 7, 8 oh 9, wasahn wadawad Lukop Elementary School, Rina Filason, Chairman, Anarina Adley, oh Iper Mikel. Group nempe 4, kohpwa nempe 10, 11 oh 12, wasahn wadawad Sapwalap Elementary School, soun wadawad akan Renseline Kalen, Chairman, Rosaline Alonso, Evangeline Albert. Group nempe 5, kohpwa nempe 13, 14, 15, 16, wasahn wadawad Sapwalap Elementary School, soun wadawad Edeline Soram, Chairman, Endex David, Liner Tikoi. Group nempe 6, kohpwa nempe 17, 18, 19 oh 20, wasahn wadawad MHS, soun wadawad kan Christina James, Chairman, Thelma Johnny, oh Linda Kilang. Group nempe 7, kohpwa nempe 21, 22, 23 oh 24, wasahn wadawad MHS, soun wadawad Ernest Ringland, Chairman, Jesse Johnny, oh Carlene Nedlik. Oh group nempe 8, kohpwa nempe 25, 26, 27, wasahn wadawad MHS, soun wadawad Mayulin Mauricio, Chairman, Daisy Elches Philip, oh Mercila Hendrick. Iet kohpwa kan mwaren me pahn wadek soun wadek kan nan wehin Kiti. Group nempe 1, kohpwa 1 oh 2, Roy Elementary School, soun wadawad Masumi Hansen, Chairman, Nefertiti David, oh Angeline Anton. Group nempe 2, kohpwa nempe 3 oh 4, Roy Elementary School, soun wadawad Tony Pablo, Chairman, Albert Kerman, oh Joseph Alphonse. Group nempe 3, kohpwa nempe 5 oh 6, wasahn wadawad Wene Elementary School, Kennedy Frederick, Chairman, Renslin Latore, oh Julin Pablo. Group nempe 4, kohpwa nempe 7 oh 8, wasahn wadawad Wene Elementary School, soun wadawad kan Lurline David, Chairman, Reynard Anton, oh Lamberski Santos. Group nempe 5, kohpwa nempe 9, 10, 11, wasahn wadawad Enepein Elementary School. Mwaren soun wadawad kan Marina Periam, Chairman, Putrina Frederick, oh Konali Peter. Group nempe 6, kohpwa nempe 12, 13, wasahn wadawad en pein Elementary School, soun wadawad kan, Sienna Peter, Chairman, Elizabeth W. Michael, oh Becky Rode. Group nempe isuh, kohpwahn usuhs nempe 14, 15, wasahn wadawad Nahnpei Memorial School, soun wadawad kan, Strickson Anson, Chairman, Queenie Anson, oh Cromwell Eperiam. Group nempe waluh, kohpwahn nempe 16, 17, wasahn wadawad Nahnpei Memorial School, soun wadawad kan, Frederick Abel, Chairman, Watson Panuel, oh Stanley Paul. Kohpwahn nempe 18, 19, wasahn wadawad Seinwar School, soun wadawad kan, Francisco Artis Junior, Chairman, oh Rodrigo Thompson, oh Katie Yeaton. Kohpwahn usuhs nempe 20 oh 21, wasahn wadawad Seinwar School, soun wadawad Bruno Barnabas, Chairman, Tony Elias, oh Senorita Celestine. Kohpwahn nempe 22, 23, 24, wasahn wadawad Pehleng Elementary School, soun wadawad kan, Patsiba Ioanis, Chairman, Raylene Paul, oh Celestino Barnabas. Oh kohpwahn nempe 25, 26, 27, wasahn wadawad Pehleng Elementary School, soun wadawad kan, George Barnabas, Reagan Barnabas, oh Brown Ioanis. Nempehn kohpwa, mwaren me pahn wadek oh wasahn wadek usuhs kan nan wehin Net. Kohpwa nempe 1, 4, 9, 12, wasahn wadawad Net School, soun wadawad Merlin Lee Korio, Chairman, Jensen Wendelin, oh Delaney Bonaparte. Kohpwa nempe 2, 6, 8, 10, wasahn wadawad Net School, soun wadawad John Augustine, Chairman, Melanie Bonaparte, oh Thomas Wendelin. Kohpwa nempe 3, 5, 7, oh 11, wasahn wadawad Net School, soun wadawad kan Merlis Eliam, Maureen Henry, oh Penskin Bergen. Mwaren irail kan me pahn wadek soun wadek usuhs kan, kohpwa kan nan wehin U. Kohpwa nempe 1, 2, oh 3, wasahn wadawad ni sukuhl en Awak, soun wadawad Rita W. Primo, Chairman, Angeline Tonre, oh Linda Primo Amor. Kohpwa nempe 4, 5, oh 6, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad kan Josephine Paul, Chairman, Senelin Penias, oh Selnick Moses. Oh kohpwahn usuhs nempe 7, oh 8, oh 9, wasahn wadawad ni sukuhl en Saladak, soun wadawad kan Marina Kandera, Chairman, Dane Tonre, oh Betsy Lawrence. Iet mwaren soun tangahki pwoat oh sidohsa kan. Soun tangahki pwoat kan: Raimu Saleng sang Net, John David sang U, Tommy Tano sang U, Lina Ohr sang Sokehs. Ni polling place kan: Parem, Lenger, Depek, Takaiu, Mwand, oh Pakin. Ong irail soun driver en sidohsa kan: Marcelino Bartolome sang Sokehs pahn pwukoahki kohpwa 1 lel 8. Ernest Louis sang Sokehs pahn pwukoahki kohpwa 9 lel 16. Kivenson Santos pahn pwukoahki kohpwahn absentee ong outer islands absentee boxes kan. Lance Terweli sang Kolonia pahn pwukoahki kohpwa 1 lel 7. Olsen J. John pahn pwukoahki sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 9. Kennedy Paulus sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 10, 16. Watson Philip sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 17 lel 21. Watson Santos sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 22 lel 27. Andrickson Ladora sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 7. Matson Moya sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwa nempe 8 lel 14. Robert Celestine pahn pwukoahki kohpwa nempe 15 lel 20. Lensberg Nicholas sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwa nempe 21, lel 27. Anderson Bonaparte sang wehin Nett pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 6. Derek Deinard sang wehin Nett pahn pwukoahki kohpwa nempe 7 lel 12. Elton John sang wehin Nett pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 4. Oh Green Augustine sangete wehin Nett pahn pwukoahki kohpwa nempe 5 lel 9. Kumwail en patohwan me amwail tungoal workshop koasoandier en wiawi ni rahn oh kuloak wasa me pahn sansal pah. Wehi, rahn, kuloak, wasahn workshop. Wehin Madolenihmw, rahn June 19 en 2023, kuloak 10 palimenseng, ong election board, tabulators oh driver wasa ni nahsen mwomwohdiso en Chamoroi. Wehin Nett, rahn June 19, kuloak 2 mwurin souwas, ong election board, tabulators oh driver kan wasa ni nahsen mwomwohdiso en Saint Joseph Awak. Ong wehin Kitti, rahn en workshop ni June 20, 2023, kuloak 10 nimenseng, ong election board, tabulators oh drivers wasa ni nahsen mwomwohdiso en Saint War. Ong wehin Sokehs, pil ni June 20, 2023, kuloak 2 mwurin souwas, ong election board, tabulators oh drivers kan koaros, wasahn workshop ni ohpis en wehin Sokehs. Wehin Nett, June 21, 2023, kuloak 10 palimenseng, ong election board, tabulators oh driver kan koaros, wasa ni ohpis en wehin Nett. Oh patehng Kolonia Town, Outer Island, pil ni June 21, kuloak 2 mwurin souwas, pil ong election board, tabulators oh driver kan, wasahn workshop Town Plaza. Ma emen emen irail akan me arail tungoal ahd sansalehr powe sohte pahn iang towehda workshop, a en patohwan me pahn wilialihda mwurinte workshop e pahn imwisekla. Sohte me pahn patohdo ni ohpis mwurin rahn akan me sansalehr powe ong workshop. Kalahngan oh sign Acting Commissioner, National Election Commission, Mister Gregorio R. Ioannis. Maing ko, kuloak en station en soukohp, minit 22 mwohn kuloak 6. Maing ko, ngilen koul en Pohnpei kaselel me komw kapwaiada pwurehng kan sang Mwahnakapw Francis Nair. Peipeiwong pwurehng kan sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Audepen pakair kan konehng en sansalong pwurehng kan. A mwowe kuloak en station ansou kiset minit 2 daulih kuloak 6. Mehn kaiur wet wiauda pwehn sakarahki tohn wehi me project en lioal me tepda nan pohn Mwali Madolenihmw ansou wet, ansou ehu samwalahro. Imwseklahr nan wihk wet oh kaunopen lioal en okada nan kousoan wet koasoandier en wiawi ni June 17, 2023 ni kaunop. Pekipek wiawiong koaros me kin kousoan wasa kiset, me tuhpene ehu koasoandier en wiawi rahn me sansalehr iei June 17, 2023, nan pohn Mwali kuloak 11 nimenseng. Pwarodohn tohn kousoan wet me pahn kapwaiada doadoahk lap me soandier. Kalahngan oh pakair wet sang PUC Management. Pil ehu audepen pakair, pakair ong wehi pokon wasahn netikihla likou Super Savers pil men sakarahki wehi pokon me ansou wet audaudahn ehd kan pil tepier wiawi. Komw ketido pwainda omw likou kaselel kehlail oh pweitikitik mehlel. Kalahngan en kupwuromwi. Announcement to the general public: Super Savers Clothing Outlet is now allowing customers to fill your bags with your own choice of clothes. Come shop for quality clothing at a very affordable price. Thank you. Pakair ong wehi pokon ni July 4, 2023, koaros mehn FSM me kin iang usuhs nan wehin Chuuk, wehin Pasai, pahn ketilahda patohla ni arail kohpwahn usuhs kan, doadoahngki arail manaman en pilipil oh usada welieparail ong sehr en sounpar 4 nan FSM Congress. Ni ansowohte rahno, wehi pahieu kan koaros nan FSM pahn pelirepen kupwurki de usuhski kamwadahn wekidekla 9 ong samatail poahsoan en kosonned en kahndeke kapatapat wet me tohrohrpeseng oh pato nan doaropwehn usuhs duwau. Me sansal nan moangen doaropwehn usuhs kan iei kawehwehn wekidekla kan ni patohn wai. Pahnangin mwo iei kawehwehn wekidekla kan ni mahsen en ehu ehu wehi kan. Soangen pilipil riau me komw pahn usuhski iei ei ma komw kupwurki oh soh ma komw sohte kupwurki. Kalahngan. Public announcement. This is to inform the FSM voting population that on July 4th, 2023, the state of Chuuk and the state of Kosrae will be going to their polling places to exercise their rights to vote for their candidates in the FSM Congress at large seats. In the meantime, furthermore, all the four states will also be voting on nine proposed constitutional amendments to the FSM Constitution in nine different ballots. On the top part of the ballots are the version of the constitutional amendments in the English. Below is the version in vernacular. Your option to vote on these amendments is either yes, if you are in agreement, or no, if you dislike. Thank you. Invitation to bid, EOC Public Safety Fire Station Building Driveway Project. The Pohnpei State Government in the FSM will receive sealed bids at the office of DNI until 3 p.m. local time on July 7, 2023, Friday, for furnishing all labor, materials, and equipment necessary to complete the construction of the project under the contract entitled EOC Public Safety Fire Station Building Driveway Project. The project may consist of one, general requirements, two, site works, and three, concrete works. All bids form shall be typed, all shall be placed in an Abacus envelope, addressed to John Adolph, Administrator Contracting Officer, Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State Government, Kolonia, Pohnpei, FSM 96941. All bids shall be labeled EOC, Public Safety Fire Station Building Driveway Project, and shall incorporate on the outside of the bid package envelope the name and the address of the bidder. Thus, or bid thus received will be publicly opened and read aloud by the contracting officer or his designee at the office of T&I, Pohnpei State, at 3 p.m. local time on July 7, 2023, Friday. A site visit will be held at 9 a.m. local time on June 23, 2023, Friday, commencing at the office of T&I for bidders to familiarize themselves of the actual site conditions. This will be followed by a pre-bid conference at 3 p.m. local time on June 23, 2023, Friday, at the office of T&I, Kolonia, Pohnpei. Attendance for both proceedings are mandatory. Copies of the bid documents may be examined or obtained at the office of T&I. Bid documents are available for the amount of 25 US dollars. Payment should be made to the Pohnpei State Government, Department of Treasury and Administration. Original receipt must be presented by the bidder to the office of T&I prior to release of bid documents. Bid packages are issued as a complete set only. Bids will be assessed based on the following criteria: cost of service, 30%, relevant experience of firm, 20%, experience and qualification of personnel, 15%, financial soundness of firm, 15%, approach and methodology, 10%, local participation, 10%, total 100%. Interested contractors are required to update their qualification statements and construction clearances by completing the form included in the bid package and submit originals as part of their bid package. Only pre-qualified contractors are invited to bid on this project. Thank you. Approved by John Adolph, Administrator, Contracting Officer, Office of Transportation and Infrastructure. Iei metakan audepen pakair me kak oh konehng en sansal me patpatohn nan wasahn kair nin soutipin rahnwet. Minit 10 daulih kuloak 6, ni kuloak 6 elep kitail pahn ketilahng nan program koasoandi, ketin mwahngihpene program en rahnwet keilahn aio me pid soaipoad akan en Pohnpei. Maing ko, kuloak en nan station, kuloak 6 elep, kitail pahn kidlok ketin mwahngihpene program en Rahnwet Keilahn Aio. Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail program en Rahnwet Keilahn Aio. Program ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan program en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel. Oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan program en Rahnwet Keilahn Aio. Edei Miguel Bernardo. I wia pelien dahlen Dehpehk, sahw Dehpehk pwuhro. Ei kepikon sang sangoro, 28. I pahn kis soia ma sapwet Dehpehk. A mwowe, pwe sapwet at siluh, ede at siluh. Mwowe, e mallerei. Pwe sohte dipwen sapwet. Sohte dihpw ieu powe. Ih me adaneki mallerei. Eri ansou me samworo en Pohnpei kei mwahngiada sapwuo, re ahpw tepda kaudok penehng dipwen sahpw, kanengen sahpw. Kohdo, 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 uhdahn dirala. Ehu saisang kiti, nah medewen pehleng, nah mwarki pehleng. E ketido pohn sapwet, weid pali poweo, lel wasa kis, pali pohn Dehpehk, ahpw mahsanihada, lih emen, mahselong lih emen pohn pilo, pwurpwurok nah seri men, e wie duduhp. Pwurpwurok nah seri men. A mahsanih, kitail kasaiong mah sahpw kitail lehn mwese mah dahme wia wasa kis. E ier ketilong oh poudekdi wasa kis. Tehn wereo mihmihte pali pohn Dehpehk, I wia apwahpwalih. Wasa me I lohdi tehn waroh ketiau, I mihmihte lel met. Iang kaudok sahpwo pil dirala mehlel. A ehu saisang Peirani Madolenihmw. Iei pwoud kehlahk takai oh pwoud soangen en Dehpehk. Ohl riemeno, ira dake rahn iak pwoat kohdihdo. Re ahpw kohdo ihlong wasa kis pali pohn Dehpehk, eden wasao Pohn Ekenare. Me adaneki Pohn Ekenare, ara mehn riemen pohn ahk, pohn rahn iak. Tehn wararau oh samara ketiau pil mihmihte lel rahnwet. I pil apwahpwalihete lel rahnwet. Iei pwoud kehlahk takai oh pwoud tohn en dehpehk. Pwoud tohn en dehpehk, ohl dupwun pahn mei. Pwoud kehlahk takai oh ohl lasehlak mei. Ira kousoanehdi sapwuo, emen soumesehla takai oh, a emen soumesehla dehpehk. Ahnsowo, mwekid keriauwo, sahpwo adaneki Peirahn. Ira pelikilingkihte mwarako kohdihdo pwoud tohn en dehpehk oh pwoud kehlahk takai oh. Pwe dene mwo I kin rong me dene nan Pohnpei pwoud limau. Iei pwoud tohn en dehpehk, pwoud kehlahk takai oh, pwoud Soulkinawak, pwoud Lepen Net, oh pwoud Lepen Palikir. Eri ohl akan ira pil pelikilik, ira pil pwoud, ira pil iang pwoud. Rahnwet mengeder kanengen sahpwo. Pwutak riemen pil seiloake, iei Dehkon, Dehmei. Ira ahpw kohda wasa kis pohn pwelengen dehpehk nan mwekid kesiluhwe. Ira eri pwukumwar, emen kankin Mailap, a emen ohn Mailap. Ira ahpw pil iang patopato pohn sahpwo, ara nohno kin keinepwihra. Kalepwihra de kudilahng iang wie pampap ni imwin timwo pwe re tengin sid de kengerahla. Ehu rahno liho solahr tehkira ira, da kohdihla doalohda seri ko iang wie pampap sili. A re tengin sid pahn pwuradahdo sang, mwein e kongkola kengkeng aramas sili. Lelehdahte ahpw kasiki. Pohn arem. Seri ko kilangete tang. Ira pwepwekihdahla ni paina. Pwepwekihdahla. Ahpw ira me kis pil manaman. Lahpo ko kin mwomwen mwunahnihte mwurirahn loal, a mwohrahn ngalangalala. Eri tengin sid kin likilikopwung kohdo nan sido a ira samwalahr. Ira takadahla tuhwong liho, Liellahng. Pahsuo. A liho ahpw idek reh, dahme kumwa tangatangki mwo samwa? A kere tengin sid pwopwokihdi papah keng kitail. Na kumwa doudihdo. Ira doudiong rehn liho. Ruk. A re tengin sid pahn kumkumwiong kohdo mwurira. Idek rehn liho. Sohte pwutak riemen tangodo me. A liho sape iet ira. Wie kolokol ira. Engedihdo ko ale pahn dawehn kumwa. Ahpw mangohn me kamahkihdo. Eri, re tengin sid kihdilahte mangeo. Liho ngalisete dolungadahsang mangeo. Doul douluhl. Tangke pwarada ira wahda liho ira pwurodo. Ira pwurodo. Ira, ih me kahrehda tohn sahpwo, re sohte kin kang pahsi mahs. Pwe ar nohno. A met re kangada, kahrehda re wiahla, mehn serihn dehpehk wiahla soumwahu en maspilen. Pwehki re kauwehla koasoandi en dahme koasoandiong irail. Sahpwo audaudla oh dirala pwehki samworo ko, seiloak ko arail kohpenehn pohn sahpwo kaudok. Audaud en dipwisou oh dir. Lapalahn sawas kohdohsang nan wehi laud ka. Sipwin mwasangap wahdo e tou pwehl. Salapwuk, mie paipin salapwuk, dolon pwok, dolon iap, risau, dolour, A pil pwukoa koaros wisikpenehng dehpehk. Kahrehda sahngoro ketikihong eden sahpwo, dene ih tehn wedin wehin Uhmw. Ansou kiset mwein towe kan me sakanakan, re sohte kadakadaur kohdo dahme koasoandien sahpwo. Kahrehda mie ekis problem lel sahpwo. Nan pahr ahpw tehn noko, engkiu wiawi pwe mwein kisitikin kaudokpe, kisitikin apwahpwalih sahpwo, re mwein kauwehla wasa tohto oh sohte kapwaiada. A iei katepen liho, Liellam ong sampeo, kiden pihl e wiahda. Wiahda pihl kei takaiu, wiahda pihl kei dehpehk. Wiahda weidlong nahmw, wiahda kererau, wiahda nintenek, wiahda pwurok, kiden pihl e wiahdiong sahpwo. Ih me tohn sahpwo wie momourki lel rahnwet. Kalahngan. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Iei met prokram en Rahnwet Keilahn Aio, soaipoad nempe 18 oh kaping kalahngan ong Michael Bernardo. Wasa menlau keido, wakisang kake kalimas. Wangei nemen ken kalidorei wongou me. Wasa menlau keido, wakisang kake kalimas. Wangei nemen ken kalidorei wongou me. Soki Townsquare version, yes. Let's do this. Ke limpoakihdo ni mehlel. Oh I pahn ikenese imwi. Wehwe rehmwen, ewe lian ni tamepene kamwa, kamwa kitseli ni mori. I men ikenese tapi. Oh I men ikenese imwi. Wehwe rehmwen, ewe lian ni tamepene kamwa, kamwa kitseli ni mori. Oh kalahngan en kupwurken koaros. Kumwail kemwekemweit nan program en kemweit, sanamwei dahk me tepda ansou kiset. Ngilen koul kaselel en Pohnpei me kemwekemweit wehwehki kupwuramwail kan, iei sang Rosenda Pablo. Pil apwoat ngilen koul en Pohnpei kaselel pahn kemweit kupwuramwail kan, pahn sang Roseline Searcy. Maing ko, kumwail ketin kamwakamwaid sang Radio en Pohnpei, Radio VCH, nan program en Sounkomour en soutik en rahnwet. Special dedication ong Kaikai Primo, koul me pahn pil kopwurupwuriong mour laud en patohwan Dosadan Sompiro sang pwihn koul en Sekanen. Maing ko, I ketin kamweidkilahr ngilen koul en Pohnpei kaselel me lap kin patohwan pwarodo saripie sang mwahnakapw Rosenda Pablo. Kuloak en nan station, minit 27 doadoahk kuloak 8, kitail pahn pousehwei nan program en kamweid pen kupwuramwail kan, program en Soangen Mweidek. Mwaren kamweid sang peinakapw Roseline Searcy, kitail pahn kamweid pene lapwet ngilen koul en Pohnpei me lap kin patohwan kohdo samwa poadopoado wenihmwen kameno. Sweet Yes, y'all, this is Alicia Keys, and you rocking with my man DJ. DJ K2 Remix. I say, I ain't nothing but tutti frutti. Get on the floor if you got that booty. Say what your mama gave ya. Say what your mama gave ya. I say, I ain't nothing but tutti frutti. Get on the floor if you got that booty. Say what your mama gave ya. Say what your mama gave ya. Yeah, yeah. Na, na, na. Oh memeir nan dahme samwa. Pwe rahnwet war peisada. Nahkihong ie Michael Susu Kainama. Nah, nah, nah. Mehkot aramas mwahu, karin sakanakan. Komw dehr kapwehpwehia, oh kamwamwalihtia. Maing ko, kalahngan en kupwur kan koaros me ketin peipeiong sapwellimar mehn kapehse kan en soutikin rahnwet nan mehn kapehse en AM radio station V6AH Radio, oh I men patohwan sakarkihda me sapwellimar wasahn kair en AM radio station pahn ritidihsangehr wehi pokon, oh kitail en pil ehu ketin sapahlih V6AH ni menseng en lakapw ong pouspen program en kamweit koasoandi kan oh program en kasukuhl kapehse kan. Kalahngan en kupwuren koaros oh pwong kaselehlie, maing ko. Met iei alangen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset ritidihsangehr wehi pokon, dolonier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan pwehn kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 6. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Dolonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Ih kowe me wia ei wini. Ma ke pwante a ke sere tohte daule. Daule mwahu iei poweri eti pil mwahula. Ma iei oh limpoak me mehlel. Ke pahn rongete soposopodo. Ma iei oh limpoak me mehlel. Ke pahn rongete ko soposopodo. Why? mwahu. En kamwakamwahliese ie mwohn mesen oh ahi peneinei. Omw noahrok kan ke manokehkihla me ke pwopwoud oh noumw seri ko. Pakair en mwaren tohn doadoahk en usuhs. Pakair ong wehi pokon, ahpw mehlel kumwail akan me amwail tungoalahda kan pahn sansal pah. Kumwail en patohwan me iei kumwail me pilipildahr pwehn apwalih wadek oh wia peidepen kohpwa kan nan usuhs tohrohr me koasoandier en wiawi ni Sulai 4, 2023. Eri iet nempehn kohpwa wasahn usuhs mwaren me pahn apwalih. Kohpwahn usuhs nempe 1, Homina School, me pahn apwalih Rodney Jeffrey Atlee, Chairman, Wayne Atlee. Kohpwa nempe 2, Homina School, me pahn apwalih Judy Olter David, Chairman, Pastora Harry. Kohpwa nempe 3, Homina School, me pahn apwalih Magdalena Santiago, Chairman, Eumerlin S. Rudolph. Kohpwa nempe 4, Kolonia School, me pahn apwalih Lorna Talley, Chairman, oh Margaret Celestine. Kohpwa nempe 5, Ninahsen Pohrakied, me pahn apwalih Matthias Timothy, Chairman, oh Bernard Mataki. Kohpwa nempe 6, Kolonia School, me pahn apwalih iei Roslyn Ricardo, chairman, oh Randalin Sam. Kohpwa nempe 7, me patoh Kolonia School, me pahn apwalih Frankie Atlee, chairman, oh Switson Aloka. Met ong election district nempe 1, Kolonia Town. Election district nempe 1 ong wehin Sokehs, kohpwa nempe 1 ni ohpis en wehin Sokehs, me pahn apwalih Lucas David, chairman, oh Larinda Saul. Kohpwa nempe 2 ni nahsen kousapw Pohnwahp Sapwon, me pahn apwalih Aishi Raymond, chairman, oh Caroline Tom. Kohpwa nempe 3 ni sinakoken Tanipei Sapwon, me pahn apwalih Glenna Lepen, chairwoman, oh Wagner Lepen. Kohpwa nempe 4 ni center en Sokehs de Roie, me pahn apwalih Seilina Warren, chairwoman, oh Cynthia Louis. Kohpwa nempe 5 ni imwen riki Sosaia Lukunot Soledi, me pahn apwalih Maxi Elias, chairman, oh Moya Sosaia. Kohpwa nempe 6 ni imwen Atlee Smith, me pahn apwalih Juliet Imor, chairman, oh Katarina Salek. Kohpwa nempe 7 ni nahsen kousapw Kepinkep, me pahn apwalih Briona Tucker, chairwoman, oh Yosko Sam. Kohpwa nempe 8 ni imwen sukuhl en Sekere, me pahn apwalih iei Leosian Edward, chairwoman, oh Yorin Abraham. Kohpwa nempe 9 ni imwen Bernard Jonah Likie, me pahn apwalih iei Norlin Jonah, chairman, oh Clara Candido. Kohpwa nempe 10 ni imwen Lario Jack Pora Siol, me pahn apwalih iei Robinson Anton, chairman, oh Rustem Atlee. Kohpwa nempe 11 ni nahsen Lewetik, me pahn apwalih Francisco Joel, chairman, oh Charlemagne Joab. Kohpwa nempe 12 ni en Joachim Joel Nahs Tomwara, me pahn apwalih iei Laura A. Joel, chairwoman, oh Aileen Joel. Kohpwa nempe 13 ni nahsen kousapw Kipar, me pahn apwalih Christina Frederick, chairman, oh Liderlin Santos. Kohpwa nempe 14 nan Malpalikir, me pahn apwalih Johnny Gabriel, chairman, oh Bailey Booth. Kohpwa nempe 15 ni nahsen kousapw nan Madap, me pahn apwalih Bowen Atlee, chairman, oh Remester Atlee. Oh kohpwa nempe 16 Pakin, me pahn apwalih Dickson Maipi, chairman, oh Ismael Linge. Ong deke en likin Pohnpei election district nempe 1, kohpwa nempe 1 ohpis en Sapwuahfik, me pahn apwalih Sayoke Philip, chairwoman, oh Stephen Sebin. Kohpwa nempe 1 ni ohpis en Kapingamarangi, me pahn apwalih iei Minola George, chairwoman, oh Memory Andrew. Kohpwa nempe 1 ni imwen Endelina Siproi, me pahn apwalih Endelina Siproi, chairman. Oh kohpwahn wehin Nukuoro, me pahn pwukoahki apwalih iei Lukler Leopold Junior, chairman, oh Jim Ezekias. Ong VAAPP absentee en deke en likin Pohnpei Sapwuahfik, kohpwa nempe 2 ni nahsen Sapwuahfik Nanpeper, me pahn apwalih Blandina David, chairwoman, oh Julian Nelper. Kohpwa nempe 2 ni nahsen Nukuoro Nanpeper, me pahn apwalih iei Kiokor Wen, chairwoman, oh Annalise Rudolph. Kohpwa nempe 3, kupwurma, kohpwa nempe 2 ni nahsen Porakied, me pahn apwalih iei Grace Tikapa, chairwoman, oh Clay Paulus. Election district nempe 1 iei ni NEC office Kolonia, me pahn pwukoahki apwalih iei Yuslin L. Alexander, chairwoman, oh Roster Lemuel. Lepdien usuhs laud nempe 2, kohpwa nempe 1, ni imwen Elbridge Raymond Alokak, me pahn apwalih iei Maria Mathias, chairman, oh Eli Raymond. Kohpwa nempe 2 ni imwen Alpenster Henry Ipuchek, me pahn apwalih iei Nisiro Emil, chairman, oh Kester Martin. Kohpwa nempe 3 ni imwen sukuhl en ESTM Kinakap, me pahn apwalih iei Alminer Kusto, chairman, oh Amofer Penias. Kohpwa nempe 4 ni imwen Salsen Peter Arrow, me pahn apwalih iei Marlene Ata, chairman, oh Salsen Peter. Kohpwa nempe 5 ni imwen Winsner John Owa, me pahn apwalih iei William Pedley, chairman, oh John Arsena. Kohpwa nempe 6 ni imwen Dadasi Sheldon Mesiso, me pahn apwalih Jefferson, Grade 9 Chairman, oh Terlin Sheldon. Kohpwa nempe 7 ni imwen sukuhl en Likop, me pahn apwalih Steve Levi, Chairman, oh Pauline Patricio. Kohpwa nempe 8 ni imwen Patrick Kennedy Peleset Mechup, me pahn apwalih Lucifer Alexander, Chairman, oh Relina Simon. Kohpwa nempe 9 ni imwen Eluel Lutrick Delepwail, me pahn apwalih Honor Waichal, Chairman, oh Saksi Max. Kohpwa nempe 10 ni imwen sukuhl en Sapwalap, me pahn apwalih Arlene Albert, Chairman, oh Jenslin Lukuner. Kohpwa nempe 11 ni sinakoken Nansaloi Peace, me pahn apwalih Andy James, Chairman, oh Linda Luke. Kohpwa nempe 2, pwurma kohpwan usuhs nempe 12, me patoh ni en Sayoko Johnson Atungoliem Elielui, me pahn apwalih Teresita Perez, Chairman, oh Susie Milda Elias. Kohpwa nempe 13 ni imwen Presner Kostikan Diadi, me pahn apwalih Presner Kostikan, Chairman, oh Brenda Alonso. Kohpwan usuhs nempe 14 ni imwen Dayson David Pohnauleng, me pahn apwalih Richie David oh Nixon Silvanus, Chairman. Kohpwan usuhs nempe 15 ni imwen Gregorio Paulus nan Kapra, me pahn apwalih Peter Paulus, Chairman, oh Serlina Paulus. Kohpwa nempe 16 me patoh ni imwen Bernard Martin, me pahn apwalih Persin Martin, Chairman, oh Centurina Alton. Kohpwa nempe 17 ni imwen Walters Ferdinand Sapwerek, me pahn apwalih Esteban Rudolph, Chairman, oh Nelson William Junior. Kohpwan usuhs nempe 18 me patoh ni imwen Austria Johnny Parau Keproi, me pahn apwalih Lorena J. Elias, Chairman, oh Fransa Augustine. Kohpwa nempe 19 ni Nahsen Chamoroi, me pahn apwalih Darlene Silvanus, Chairman, oh Merwin Silvanus. Kohpwan usuhs nempe 20 ni imwen sukuhl en Temwen, me pahn apwalih Roland Johnny, Chairman, oh Mike Silvanus. Kohpwan usuhs nempe 21 ni imwen Isaac Kalen Leak, me pahn apwalih Semen Silvanus, Chairman, oh Isaac Kalen. Kohpwa nempe 22 ni sinakoken Mand, me pahn apwalih Orden Ori, Chairman, oh Dio Rufino Solomon. Kohpwan usuhs nempe 23 ni imwen Enrico Waichal Delour, me pahn apwalih Jacqueline Santiago, Chairman, oh Winona Jean Adley. Kohpwan usuhs nempe 24 ni imwen sukuhl en Wapar, me pahn apwalih Permin Chipen, Chairman, oh Meisner Auli. Kohpwa nempe 25 ni sinakoke en Nanpahlap, me pahn apwalih Amanda Philip, Chairwoman, oh Jacqueline Frederick. Kohpwan usuhs nempe 26 ni imwen Elder Ringlen Lord Powe, me pahn apwalih Elder Ringlen, Chairman, oh Tanya Philip. Oh kohpwan usuhs nempe 27, Lord Pah imwen Diadi, me pahn apwalih Charlene Rosario, Chairman, oh Marlene Chipen. Leptien usuhs nempe 2 me wiawi kidawehn Kiti. Kohpwa nempe 1, Alakot Rentu, me pahn apwalih John Mauricio, Chairman, oh Chulmin Danton. Kohpwa nempe 2 ni imwen Francisco Alphonse Roy Powe, me pahn apwalih Ronald Alphonse, Chairman, oh Francisco Alphonse. Kohpwan usuhs nempe 3 ni Nahsen Kousapw Roy, Roy Pah, me pahn apwalih Justina Une, Chairman, oh Carlson Mauricio. Kohpwan usuhs nempe 4 ni imwen Catalino Pablo Rentu, me pahn apwalih Catalino Pablo, Chairman, oh Gerson Joshua. Kohpwa nempe 5 ni Nahsen Lehiek Mudok, me pahn apwalih Arlene Edward, Chairwoman, oh Naker Adley, Adore, Chairwoman, oh Leilin Henley. Kohpwan usuhs nempe 7 ni imwen Lino, me pahn apwalih Arnold Pemo, Chairman, oh Victoria Sokan. Kohpwan usuhs nempe 9 ni imwen Princess Andreas Mwokoch, me pahn apwalih Carlinda Andreas, Chairwoman, oh Leilani Andreas, Nanmangel, Nanmangel. Me pahn apwalih iei Jason Manuel, Chairman, oh Clara Anthon. Kohpwahn isos nempe 11, Nimwen Constantino Cosmas, Kepinne en Pein Powe. Me pahn apwalih iei Oya. Kohpwahn isos nempe 12, Nimwen Wilchin Sarapio en Pein Pah. Me pahn apwalih iei Catalino Peter, Chairman, oh Lisabela Sarapio. Kohpwahn isos nempe 13, Nimwen Pedro Elias Delewa. Me pahn apwalih iei Marcelino Linus, Chairman, oh PK Elias. Kohpwahn isos nempe 14, Nahnpei Memorial School, Kiparpeil. Kohpwahn isos nempe 15, Nimwen Melis Santos Rongkiti. Me pahn apwalih Nixon Santos, Chairman, oh Jocelyn Jonathan. Kohpwahn isos nempe 16, oh Eleanor Michael. Kohpwahn isos nempe 17, Nimwen Sukuhl en Salapwuk. Me pahn apwalih iei Sosper Manuel Junior, Chairman, oh Aquila Walu, Nimwen Jackson Frederick Tiati. Me pahn apwalih iei Jackson Frederick, Chairman, oh Desring Albert. Kohpwahn isos nempe 19, Ninasin, apwalih iei Kingston Road, Chairman, oh Patterson Artis. Kohpwahn isos nempe 20, Nimwen Prudencio Andreas Tomorolong. Me pahn apwalih iei Rickson Barnabas, Chairman, oh Betsiner Barnabas. Kohpwahn isos nempe 21, Ninasin Pwutoi. Me pahn apwalih iei Jasper Frederick, Chairman, oh Jennifer Damian. Kohpwahn isos nempe 22, Nimwen Luciano Ioanis Pehleng. Me pahn apwalih iei Damian Ioanis, Chairman, oh Ioanis Simon. Kohpwahn isos nempe 23, Nimwen Sukuhl en Pehleng. Me pahn apwalih iei Serlin Nicholas, Chairman, oh Jacob Torres. Kohpwahn isos nempe 24, Ninasin Kousaptien, Imwen Oliklong. Me pahn apwalih iei Daislin Samuel, Chairwoman, oh Mailani Ioanis. Kohpwahn isos nempe 25, Nimwen Patrick Paul Paies. Me pahn apwalih iei Yosmina Paul, Chairwoman, oh Celestina Bartolome. Kohpwahn isos nempe 26, Nimwen Ander Benignus Tomora. Me pahn apwalih iei Jeffrey Benignus, Chairman, oh Thomas Benignus. Oh kohpwahn isos nempe 27, Nimwen Michael Ropi Nanmadap. Me pahn pwukoahki apwalih iei Michael Ropi, Chairman, oh James Barnabas. Ong VAAP NEC Office, kohpwahn nempe ehu me patohwan NEC Office, me pahn pwukoahki apwalih iei Ivan Elio oh Magdalena Barnabas. Leptien isos nempe siluh me wiawi idawehn net. Kohpwahn isos nempe ehu, Nimwen Mathias Victor Parempei. Me pahn apwalih Cynthia Edgar, Chairman, oh Markwin Victor. Kohpwahn isos nempe riau, Lenger, Nien Salter Lona Tungoal Lim. Me pahn apwalih iei Stanis Thaddeus, Chairman, oh Salverino Lon. Kohpwahn isos nempe siluh, Ni Loyola Las Palpowe. Me pahn apwalih iei Elmer David Junior, Chairman, oh Rodney Loyola. Kohpwahn isos nempe pahieu, Nimwen Petra Iriarte Dolokei. Me pahn apwalih iei Brigida Iriarte, Chairwoman, oh Tracy May Caleb. Kohpwahn isos nempe limau, Ninasin Takaiu Paliais. Me pahn apwalih iei Celedonia Alkenberger, Chairwoman, oh Reagan Aiken. Kohpwahn isos nempe weneu, Ni Opsin Wein Net Kamar. Me pahn apwalih iei Albert Ligor Junior, Chairman, oh Jimmy Bonaparte. Kohpwahn isos nempe isuh, Ninasin Meitik. Me pahn apwalih iei Franklin Rosario, Chairman, oh Will Robson Philip. Kohpwahn isos nempe waluh, Nimwen Pilarmin Edwin Erke. Me pahn apwalih iei Rebecca Anthon, Chairwoman, oh Centurina Searcy. Kohpwahn isos nempe duwau, Nimwen David Adlin Anpil. Me pahn apwalih iei Cecilia Tamerlan, Chairwoman, oh Latania Adley. Kohpwahn isos nempe 10, Ninasin Kousapw Dolonier Dolonier. Me pahn apwalih Ramini Panuelo, Chairman, oh Kohpwahn isos nempe 11, Nimwen Daro Blues Dolokap. Me pahn apwalih iei Elter Blues, Chairman, oh Renson Blues. Oh kohpwahn isos en Paremkep iei kohpwahn nempe 12. Me pahn apwalih iei Albert Koike, Chairman, oh Elter Artis. Ong kohpwahn usuhs kan en wehin U, lepin usuhs nempe siluh nan wehin U, kohpwa nempe ehu, Nii Imwen Ropwuhk Celestine, me pahn pwukoahki apwalih, iei Jules Celestine, chairwoman, oh Michelina Cantero. Kohpwahn usuhs nempe riau, awak ni nahsen mwomwohdiso Katolik, me pahn apwalih iei Antonina Ladore, chairwoman, oh Senelin Donre. Kohpwa nempe siluh, Nii Opsinu Chamoroi, me pahn pwukoahki apwalih Kulian Marino, chairman, oh Justin Aaron. Kohpwa nempe pahieu, Nii Imwen Sukuhl en Saledek, me pahn apwalih Sosner Edgar, chairman, oh Daisy Oscar. Kohpwa nempe limau, Nii Imwen Sosi Adalbert Roy, me pahn apwalih Lisa Adalbert, chairwoman, oh Anton Donre. Kohpwa nempe weneu, Nii Imwen Alexia Andreas Nanwelin Roy, me pahn apwalih iei Alexia Andreas, chairman, oh James Tim. Kohpwa nempe isuh, Nii Imwen Salvador David, me pahn apwalih Permi Wilson, chairman, oh Jason David. Kohpwahn usuhs nempe waluh, Nii Imwen Paulus Lohn Mwoale Dehpehk, me pahn apwalih Tammy Amor, chairwoman, oh Kenyang Chin Lee. Oh kohpwahn usuhs nempe duwau, Nii Imwen Makodo William Mwand, me pahn apwalih iei Anster William, chairman, Hudson Philip. Deke likin Pohnpei kan ong lepin usuhs nempe siluh oh Pingelap. Kohpwa nempe ehu, Nii Opsin Pingelap, me pahn pwukoahki apwalih iei Esiris Ernest, chairwoman, oh Eric Ernest. Ong Mwoakilloa, kohpwa nempe ehu, Nii Opsin Mwoakilloa, me pahn apwalih Merlita Henry, chairwoman, oh Emima Edson. Ong absentee deke likin Pohnpei election district nempe siluh. Kohpwa nempe riau, Nii Nahsen Mwoakilloa Nanpeper, me pahn pwukoahki apwalih Lynn Alexander, chairwoman, oh Roster Lemuel. Nahsen Pingelap Nanpeper, me pahn apwalih Delina Ioanis, chairwoman, oh J. McCain William. Imwen wini en Pohnpei, me pahn pwukoahki apwalih Renselin Wilson, chairwoman, oh Piumina Washington. Ong absentee nan Kolonia, lepin nempe siluh, me pahn pwukoahki apwalih iei Eugenia Moses, chairwoman, oh Carlene Garland. Iet nempehn kohpwa wasahn wadawad, mwaren me pahn wadawad kan. Ong Pohnpei Central Counting and Tabulating Committee, Joanna Bonaparte, overall chairman, Julie Bonaparte Deinard, recorder 1, Rosina Silvanus, recorder ong ED number 2, Janelle Rosario, recorder ong ED number 3, Alberina Donre, overall recorder, Wenselina Irene Alphonse, announcer 1, oh Fraulein Frederick, announcer 2. Nempehn kohpwa mwaren me pahn wadek oh wasahn wadawad kan nan Kolonia Town. Kohpwahn usuhs nempe ehu oh pahieu, wasahn wadawad Omine Sukuhl, Johnsfer Frederick, chairman, Kimi Louise, Priscilla Paul. Kohpwahn usuhs nempe weneu oh isuh, wasahn wadawad Omine Sukuhl, Priscilla Pisa, chairman, Berlin Edwin, Latoya Salvador. Kohpwa nempe riau oh limau, wadawad Pawiawi Omine Sukuhl, Henry Frederick, chairman, Susan Victor, oh Waifa Weichip. Kohpwa nempe siluh, wadawad Pawiawi Omine Sukuhl, Ludwig Apollo Ludwig, chairman, Mylene Chin, Anthony Nincher. Nempehn kohpwa kan, mwaren me pahn pwukoahki wadek wasahn wadawad kan nan wehin Sokehs. Kohpwahn usuhs nempe ehu, riau oh siluh, wadawad Pawiawi ni sukuhl en Sokehs Powe, me pahn pwukoahki wadawad Darlington Lepen, chairman, Mary Materne, Melissa Bartolome. Kohpwa nempe pahieu, limau oh weneu, wasahn wadawad sukuhl en Sokehs Pah, me pahn pwukoahki wadawad Pinersil Redin, chairman, Reynard Warren, Jerry Marcus. Kohpwa nempe isuh, waluh oh duwau ni sukuhl en Sekere, soun wadawad kan Tweedy Ioanis, chairman, Benjamin George, Harriet Lonnie. Kohpwa nempe 10, 11, 12 oh 13, wasahn wadawad ni sukuhl en Palikir, soun wadawad kan Francisca Saul Obispo, chairman, Paulina Leopold, oh Arlene Adley. Kohpwahn nempe 14, 15, 16. Wasahn wadawad ni sukuhl en Palikir, soun wadawad kan Mainorlin Aldis, chairman, Magdalene Ernest, oh Kaius Kirielmo. Double leader sang absentee en deke en likin Pohnpei, absentee en NEC office, absentee en deke en Kapingamarangi oh Sapwuahfik, Nukuoro, wasahn wadawad Kolonia School. Irail akan soun wadawad Billy Mataiak, chairman, Cynthia Edwin, oh William Otto. Absentee en deke en Mwoakilloa oh Pingelap, wasahn wadawad Kolonia School, soun wadawad kan Wikili Peter, chairman, Darla Tua Mullins, oh Lina Rose T. Kilimete. NEC office, VAAPP, mail oh travel, wasahn wadawad NEC office, soun wadawad Mayumi Felix, chairman, Mercerita Saul, oh Magdalena Barnabas. Me pahn pwukoahki wadek, wasahn wadek usuhs kan ong deke en likin Pohnpei. Wehin Sapwuahfik ni ohpis en wehi, iei me pahn wadawad Sayoko Philip, chairman, Stevon Seven, Jason Solomon. Wehin Nukuoro, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad Jimmy Sikias, chairman, Kami Heinrich, oh Rusty Fred. Wehin Kapingamarangi, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad kan Minola Church, chairman, Memory Andrew, oh Painslet Timothy. Deke Oriluk, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad Angelina Siproi, chairman. Wehin Mwoakilloa, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad kan Merlita Henry, chairman, Emima Edson, oh Barbara Loren. Wehin Pingelap, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad kan Isirise Ernest, chairman, Eric Ernest, oh Aina Anton. Nempehn kohpwahk kan oh mwaren irail kan me pahn pwukoahki wadek oh wasahn wadek usuhs kan nan wehin Madolenihmw. Group nempe 1, kohpwa nempe 1, 2 oh 3, wasahn wadawad ESTM Elementary School, soun wadawad Yasko Ada, chairman, Anseline Penias, oh Don Bright Perez. Group nempe 2, kohpwa nempe 4, 5 oh 6, wasahn wadawad Lukop Elementary School, Mary Henry Kilimete, chairman, Marla Caesar Joseph, oh Siper Moses. Group nempe 3, kohpwa nempe 7, 8 oh 9, wasahn wadawad Lukop Elementary School, Rina Filason, chairman, Anarina Adley, oh Iper Miguel. Group nempe 4, kohpwa nempe 10, 11 oh 12, wasahn wadawad Sapwalap Elementary School, soun wadawad akan Renseline Kalen, chairman, Rosaline Alonso, Evangeline Albert. Group nempe 5, kohpwa nempe 13, 14, 15, 16, wasahn wadawad Sapwalap Elementary School, soun wadawad Edeline Soram, chairman, Endex David, Liner Tikoi. Group nempe 6, kohpwa nempe 17, 18, 19 oh 20, wasahn wadawad MHS, soun wadawad kan Christina James, chairman, Thelma Johnny, oh Linda Kilang. Group nempe 7, kohpwa nempe 21, 22, 23 oh 24, wasahn wadawad MHS, soun wadawad Ernest Ringland, chairman, Jesse Johnny, oh Carlene Nedlik. Oh group nempe 8, kohpwa nempe 25, 26, 27, wasahn wadawad MHS, soun wadawad Mayolin Maurice, chairman, Daisy Elges Philip, oh Mercilla Hendrick. Iet kohpwa kan mwaren me pahn wadek soun wadek kan nan wehin Kiti. Group nempe 1, kohpwa 1 oh 2, Roy Elementary School, soun wadawad Masumi Hansen, chairman, Nefertiti David, oh Angeline Anton. Group nempe 2, kohpwa nempe 3 oh 4, Roy Elementary School, soun wadawad Tony Pablo, chairman, Albert Kerman, oh Joseph Alphonse. Group nempe siluh, kohpwa nempe limau oh weneu, wasahn wadawad Wene Elementary School, Kennedy Frederick, Chairman, Renslin Ladore, oh Julin Pablo. Group nempe pahieu, kohpwa nempe isuh oh waluh, wasahn wadawad Wene Elementary School, soun wadawad kan Lurlene David, Chairman, Reynard Anton, oh Lamberski Santos. Group nempe limau, kohpwa nempe duwau oh 11, wasahn wadawad Enpein Elementary School, mwaren soun wadawad kan Marina Periam, Chairman, Putrina Frederick, oh Konali Peter. Group nempe weneu, kohpwa nempe 12 oh 13, wasahn wadawad Enpein Elementary School, soun wadawad kan Sienna Peter, Chairman, Elizabeth W. Michael, oh Becky Rode. Group nempe isuh, kohpwa isis nempe 14, 15, wasahn wadawad Nahnpei Memorial School, soun wadawad kan Strickson Anson, Chairman, Queenie Anson, oh Cromwell Eperiam. Group nempe waluh, kohpwa nempe 16, 17, wasahn wadawad Nahnpei Memorial School, soun wadawad kan Frederick Abel, Chairman, Watson Panuel, oh Stanley Paul. Kohpwa nempe 18, 19, wasahn wadawad Saint Noir School, soun wadawad kan Francisco Artis Junior, Chairman, oh Rodrigo Thompson, oh Katie Yeaton. Kohpwa isis nempe 20 oh 21, wasahn wadawad Saint Noir School, soun wadawad Bruno Barnabas, Chairman, Tony Elias, oh Senorita Celestine. Kohpwa nempe 22, 23, 24, wasahn wadawad Pehleng Elementary School, soun wadawad kan Patsipa Ioanis, Chairman, Raylene Paul, oh Celestino Barnabas. Oh kohpwa nempe 25, 26, 27, wasahn wadawad Pehleng Elementary School, soun wadawad kan George Barnabas, Reagan Barnabas, oh Brian Ioanis. Nempehn kohpwa, mwaren me pahn wadek oh wasahn wadek usuhs kan nan wehin Net. Kohpwa nempe 1, 4, 9, 12, wasahn wadawad Net School, soun wadawad Merlin Lee Korea, Chairman, Jensen Wendelin, oh Delaney Bonaparte. Kohpwa nempe 2, 6, 8, 10, wasahn wadawad Net School, soun wadawad John Augustine, Chairman, Melanie Bonaparte, oh Thomas Wendelin. Kohpwa nempe 3, 5, 7, oh 11, wasahn wadawad Net School, soun wadawad kan Merlis Eliam, Maureen Henry, oh Penskin Bergen. Mwaren irail kan me pahn wadek soun wadek usuhs kan kohpwa kan nan wehin U. Kohpwa nempe 1, 2, oh 3, wasahn wadawad ni sukuhl en Awak, soun wadawad Rita W. Primo, Chairman, Angeline Tonre, oh Linda Primo Amor. Kohpwa nempe 4, 5, oh 6, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, soun wadawad kan Josephine Paul, Chairman, Senolin Penias, oh Selnick Moses. Oh kohpwa isis nempe 7, oh 8, oh 9, wasahn wadawad ni sukuhl en Saladak, soun wadawad kan Marina Kandera, Chairman, Dane Tonre, oh Betsy Lawrence. Iet mwaren soun tangahki pwoat oh sidohsa kan. Soun tangahki pwoat kan: Raimo Saleng sang Net, John David sang U, Tommy Dano sang U, Lina Ur sang Sokehs. Ni polling place kan: Parem, Langer, Depek, Takaiu, Mwand oh Pakin. Ong irail soun driver en sidohsa kan: Marcelino Bartolome sang Sokehs pahn pwukoahki kohpwa 1 lel 8. Ernest Louis sang Sokehs pahn pwukoahki kohpwa 9 lel 16. Kivenson Santos pahn pwukoahki kohpwa en absentee ong ong other islands absentee boxes kan. Lance Terweli sang Kolonia pahn pwukoahki kohpwa 1 lel 7. Olsen J. John pahn pwukoahki sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 9. Kennedy Paulus sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 10, 16. Watson Philip sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 17 lel 21. Watson Santos sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 22 lel 27. Andrickson Ladore sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 7. Matson Moya sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwa nempe 8 lel 14. Robert Celestine pahn pwukoahki kohpwa nempe 15 lel 20. Lensberg Nicholas sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwa nempe 21 lel 27. Anderson Bonaparte sang wehin Net pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 6. Derek Deinard sang wehin Net pahn pwukoahki kohpwa nempe 7 lel 12. Elton John sang wehin Uh pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 4. Oh Green Augustine sangete wehin Uh pahn pwukoahki kohpwa nempe 5 lel 9. Kumwail en patohwan me amwail tungoal workshop koasoandi en wiawi ni rahn oh kuloak wasa me pahn sansal pah. Wehi, rahn, kuloak, wasahn workshop. Wehin Madolenihmw, rahn June 19 en 2023, kuloak 10 palimenseng, ong election board, tabulators oh driver, wasa ni nahsen mwomwohdiso en Tamworoi. Wehin Uh, rahn June 19, kuloak 2 mwurin souwas, ong election board, tabulators oh driver kan, wasa ni nahsen mwomwohdiso en Saint Joseph Awak. Ong wehin Kitti, rahn en workshop ni June 20, 2023, kuloak 10 nimenseng, ong election board, tabulators oh drivers, wasa ni nahsen mwomwohdiso en Saint War. Ong wehin Sokehs, pil ni June 20, 2023, kuloak 2 mwurin souwas, ong election board, tabulators oh drivers kan koaros, wasahn workshop ni ohpis en wehin Sokehs. Wehin Net, June 21, 2023, kuloak 10 palimenseng, ong election board, tabulators oh driver kan koaros, wasa ni ohpis en wehin Net. Oh patehng Kolonia Town, Outer Island, pil ni June 21, kuloak 2 mwurin souwas, pil ong election board, tabulators oh driver kan, wasahn workshop Town Plaza. Ma emen emen irail akan me arail tungoal ahd sansalehr powe sohte pahn iang towehda workshop, a en patohwan me pahn wilialihda mwurinte workshop e pahn imwisekla. Sohte me pahn patohdo ni ohpis mwurin rahn akan me sansalehr powe ong workshop. Kalahngan oh sign Acting Commissioner, National Election Commission, Mister Gregorio R. Ioannis. Ladies and gentlemen, I give you V6 Productions. We got your boy Rude Boy, Ray Steven, and Gut. Tell him, Gut. Hey. 2020, here we come. You got your boy from Kitchen. V6 Production. We got Crystal, Wawa, Ray Steven, Good, and Rude Boy. You already know. Ren lap ren mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you again. Mwekidin kupwurei kitailla wasa me soisar, pwe kitail en pereperen. Oh rahn lap rahn mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitailla wasa me soisar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Rahn lap rahn mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitailla wasa me soisar, pwe kitail en pereperen. Rahn lap rahn mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitailla wasa me soisar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Here we go again. 2020, here we come. You got your boy from Kitchen. V6 Production. We got Crystal, Wawa, Ray Stevens, Good, and Rude Boy. You already know. lokolok oh pahpahsang. Pisek-lang, waramwen oh saledek. I men tohn ahi kowe. Pwe I en apwalih uhk. Pwe I mwahukin uhk. Noahrok keieu. Ahpw ma pwe ke ronge me ke kanainai reh, duwehte rohs me lingan pahn ketipin. Micronesian girl, my island girl, you're the love of my life. And I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, till the skies above. And I will love you, Micronesian girl. I men tohn kahrehiong kalahng ehu wasahn pahn tohn ire me lomwlomwure. I men tohn kamwohdadahng ukohn ehu takaien wasa me rohs pahn kapeliong. Pwe I kin mwahukin uhk, pil kin lelikin uhk. Pekihla ma ke kak rong ie, ma ke rong oh rong ie. Ma ke rong oh rong ie, ke pahn paiamwahu. Test 1, 2. This song I would like to dedicate to all of you. Solahr. Test 1, 2. This song I would like to dedicate to all of you. Ei mour pil sosohrala, Solahr Thank you. Poake, poake, kin iang koasoandi apwalih wet. Pwe anahne masak pein kapw me kaselel. Soangen ahi kin lel kiluk, oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu ah rosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Os na menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Os na pein kapw me kaselel. Soangen ahi kin lel kiluk, oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu ah rosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Os na menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Os na pein kapw me kaselel. Soangen ahi kin lel kiluk, oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu ah rosen. Sarada pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Os na menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Yeah. Let's show some love from Pohnpei. Let's give them all the vibes we got from our island home, our only home, island of Pohnpei. Drinking on kava, pouring up. Keep it lit up in my cup. Got the four stars on my neck. Keep that blue flag always on deck. Me and our soldiers, get up, stand up. Let's hit 'em with a flex. Ay, hit 'em with a flex. Ay. Yeah, it's a V6 production. We got Ray, Rude Boy, Wawa, and Lava Lava. Jiwala. Jiwala. Yes, sir. MS. People keep your roots on fire. Roots on fire. And you know we back. Yes, sir. Sapwellimen kaselel. Sapwellimatail serpake. Sansal nan ahi sinwelihmwo. Sansal nan ahi sinwelihmwo. Sinwelihmwo. Keep your roots on fire. Sinwelihmwo. Keep your roots on fire. Sinwelihmwo. Keep your roots on fire. And you know we back. Yes, sir. Keep your roots on fire. Welcome to Pohnpei, land of the sea. Hands warm from the sea and the land. Can't you see? From the coconut trees to the palm beach. Sipping, chilling, sitting down at the palm beach. Learning traditional ways like sailing in the vast ocean. The highways of the elders, the ancestors, the star readers, and how to read the land and pay respects to both sea and land. Know your culture, know your clan. People for agriculture, this is where it began. History represented in tats, and that's that black ink stats. People keep your roots on fire. Roots on fire. Keep your roots on fire. People keep your roots on fire. Roots on fire. Keep your roots on fire. Sansal nan ahi sinwelihmwo. Sampah sapwen lokolok, oh wasa me lisida, wia omw peren, pwe pahn pil salada. Kaidehn ken tuhkihla dahme I kin If he brings you happiness, then I wish you all the best. It's your happiness that matters most of all. And if he ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrop fall. I'll be there anytime you need me by your side to drive away every teardrop that you cry. Ama e mwasahn sang uh, pil en mahsen keredi. I'll be there before the next teardrop falls. I pahn lel Yeah, yeah. Na, na, na. Where my ladies at? Where my ladies at? Where my ladies at? Where my ladies at? Sexy girl, pretty girl, your sexy body drive me crazy. Baby girl, let me get it, let me have it, let me get that thing. Sexy girl, pretty girl, your sexy body drive me crazy. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. Baby girl, what's your name? Boy, you can find her on my chain. I've been searching for love in the whole world. When I get you, never gonna lose you. That day go be my holiday. Like a Muslim celebrate Salah day. Then I go now say my dream come true. 'Cause without you, I know I cannot do. The way she looks at me, hey, with the sexy eyes, hey, make I think say she go be forever mine. I no go fit to lie, me I see say she dey whine like a merry-go-round. No go fit to stop. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. Sexy girl, pretty girl, your sexy body drive me crazy. Baby girl, let me get it, let me have it, let me get that thing. Oh, sexy girl, pretty girl, your sexy body drive me crazy. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. Ɛho yɛ fo, ale kɔkɔɛ awo fako fako sɛ mi wa, mi hu kezi mo, mi yɛ mo mo, ani de biara yɛ mi. Sɛ ba bɛ wa se wa ma mi ama mo de bia mo ho mo, wa na le mo ho mo. Tɛ mo mi dwa mi wanu, ma va ni liele, ma va ma via kuma nu, ma me nyura yɛ, zika zika, zo bia kunde, kunde kalwa, kunde suwa, kunde ɛhyɛ, kunde ika. Ba ya kɔkɔɛ awo fako fako sɛ mi wa, mi hu kezi mo, mi yɛ mo, ani de biara yɛ mi. Wei ha, what's in my name? 2P, Papa Mo, T, dance, hey, wei. Oh, sexy girl, pretty girl, your sexy body drive me crazy. Baby girl, let me get it, let me have it, let me get that thing. Oh, sexy girl, pretty girl, your sexy body drive me crazy. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. If you know say you be girl, you get Coca-Cola shape, say oh, oh. If you know say you be girl, you get Coca-Cola shape, say ah, ah. Say oh, oh. Let me hear you say ah, ah. Say oh, oh. Let me hear you say ah, ah. Sexy girl, pretty girl, your sexy body drive me crazy. Baby girl, let me get it, let me have it, let me get that thing. Oh, sexy girl, pretty girl, your sexy body drive me crazy. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare dayo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare umyo. Coca-Cola, cola, shit. Ire me kare DJ Krishan, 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 on the mix, on the mix, on the mix, on the mix. DJ Z-Max. In the mix, the mix, the mix. This is one DJ you don't wanna fuck with. Here we go now. Here we go now. Let's rock, y'all. Come on, come on. Here we go now. What? What? Here we go now. Here we go now. Here we go now. Oh, Pacific Island Paradise. Shazzy, Linai, Five and Ocean, Ikarib, Sokla, White, Finisi, Kamlo, Ama, Masim, Leva, Blue, Oga, Tala, Wana, Pasifika. Tala, Talava. DJ Krishan, Krishan, Krishan. Aio, Rinai. Karami pai kolo Samoa ia. Aio. cup from a table. My drink kinda got me unstable. I'ma need a driver because I'm unable. Thank God I left my keys with Cable. I'm feeling a little bit fever. My cup stays in my cup. In my cup stays in my cup. My drink is in my cup. In my cup is in my cup. My cup. Hey! My cup. Hey! My cup. Hey! What's in my cup stays in my cup. Whatever I'm sipping, it's from my cup I'm sipping. So you don't have to come around. Ain't gonna pour my drink on the ground. So put your cups to the ceiling if you're feeling what I'm feeling. Inna the club, inna the streets, not inna your car. What's in my cup stays in my cup. In my cup stays in my cup. My drink is in my cup. In my cup is in my cup. My cup. Hey! My cup. Hey! My cup. Hey! What's in my cup stays in my cup. So mi nuh care what you a drink, so put your cups up. Make sure something deh inna your cup cup. Now the whole world a sing, put your cups up. Put it up. Put it up. My drink kinda got me unstable. I'ma need a driver because I'm unable. Thank God I left my keys with Cable. I'm feeling a little bit fever. Stays. Slow down. Y'all wanna know what's in my cup? I'ma tell you this one time, yeah. So listen closely. What I'ma say, yeah. Yeah. Wanna know what's in my cup? They wanna know what's in my cup. My cup. Wanna know what's in my cup? Yeah. Wanna know what's in my cup? Yeah. What's in my cup? My cup. What's in my cup? My cup. What's in my cup? Yeah. What's in my cup? Yeah. I got the Henny mixed with cranberry. Cause yeah, you done know me feeling merry. Me pink cherry and a blackberry. Tell her to bring a bottle of the Don Cherry. I got some liquor in my cup, so mi nah go throw it up. Yes, I made it too strong, so mi have to stir it up. Yeah, but mi nah go drunk, mi nah go drunk, mi nah go drunk, mi nah go drunk now. Wanna know what's in my cup? They wanna know what's in my cup, cup. Wanna know what's in my cup? Y'all wanna know what's in my cup. What's in my cup? What's in my cup? What's in my cup? What's in my cup? Ahora se va, porque sus padres decidieron cambiarlo de escuela para que aprenda más. Pero de algo no se dieron cuenta, de que tú lo querías, de que tú lo querías, de que tú lo adorabas. Amiga, serme fuerte y ya no sufras más. Macano, ¿cómo puedo olvidarlo si lo extraño tanto? Todavía llevo su nombre en mi cuaderno, para que sepas que aún le estoy queriendo. Todavía llevo su nombre en mi cuaderno, para que sepas que aún le estoy sufriendo. ¿Qué te pasa, Jocelyn? Pero dime cómo hago para sacarlo de mi mente, si su recuerdo está latente dentro de mi corazón. Yo quiero olvidar, pero lo que hago es recordar. Toda la noche solo sé llorar. Macano, dime cómo puedo olvidar. Te lo voy a decir, Jocelyn. Todavía llevo su nombre en mi cuaderno, para que sepas que aún le estoy queriendo. Todavía llevo su nombre en mi cuaderno, para que sepas que yo aún le estoy sufriendo. Escucha lo que te está pasando a ti, también me pasó a mí. Tú debes de seguir, no debas de morir. Si no, yo no estuviera hoy aquí cantando junto a ti. Y no te miento. Baby, escucha lo que te digo. Él también quiere estar contigo. Tristemente así es el destino. Lo lloro y se me pasará. No te miento. Yo no puedo sacarlo de mi mente. Claro que puedes, Jocelyn. Yo no puedo olvidarme de su amor. Sí lo puedes hacer. Yo comprendo y entiendo lo que sientes, pero pronto se te pasará el dolor. Todavía llevo su nombre en mi cuaderno, Music.com.pa. Y en el ritmo faster, faster, faster. Cantando a dúo esta canción. Yosenit, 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 Yosenit. No sé si esta noche estarás donde te conocí. No sé si será que me enamoré de ti. Y es que desde la primera vez que yo te vi, que yo te encontré, mi vida cambió. Y es que desde la primera vez que bailamos y que te besé, DJ.